huliji kumzuzungwanye tohulinji nanga kuboma ngukujiriga jani mwani akoti ya kujibaji kudi usaruga kulilabe nanga solo la ledesi ya odija chirugu goju yena banji mawa bwino tikulandireni ku programu yachiwiri ya kulinji kuchokera kuno ku Wireless Times dzina langa ndi Elvis Sowahowa tikhale pano mpaka na chamma 5 minutes to 8 tikambirani nkhani ya xenophobia imene kuchitika mdziko la South Africa. Kumbukani kuti gulu lina la nzika zakumeneko linakhazikitsa tsiku la lero pa 30 June ngati lotsiriza limene nzika za maiko ena zichoke kumeneko. Si Amalawi okha, nzika za maiko ena onse amene zikupezeka kumeneko makamaka kulimbana ndi anthu amaiko aku Africa. Ndiye tili ndi kagulu ndithu ka anthu amene tidacheze nako mpulogalamu ya lero. Tili ndi Asmat Miropo komanso Aigwe Mike amene ndithu ndi Amalawi amene akupezeka mdziko la South Africa. Tili ndi Robert Mkwezaramba komanso Innocent Mphongolo. Tiyambe kuwalandira alendo athu, tiyambe akujoniko. Asmat Miropo, mawa bwino, mukutimva ku South Africa? Ziko mwambiri mene mwanenera ndi Asmat Miropo kuno Cape Town ku Gardens kumva ndithu tatukuza kwambiri Miropo. Tiliso ndi Aigwe Mike pa line yepa kuchokera mdziko lomwe la South Africa. Aigwe Mike, mawa bwino, mukutimva? Mawa bwino Elvis ya funo kwa bwino ndithu zikomo komanso tili ndi Robert Mkwezaramba pa line yepa. Mkwezaramba, mawa bwino. Zikomo kwambiri Elvis, takoza. Innocent Mphongolo, nawe tikulandire mu studio muno. Use the brackets provided to fasten it in place. Aim the front of your gun towards the transmitting tower to ensure maximum signal. Ndiye tiyambe kumva kuchokera kwa alendo athu ku South Africa. Tiyambe nda Asmat Miropo. Asmat, choyamba mwina tingobwerezaso muli dera lanji mdziko la South Africa? Ine ndili kuno ku Cape Town dera lochedwa Gardens. Chabwino, ndiye zinthu zikuti bwanji panopa kumeneko, chikuchitika njani tangu afotokozerana Malawi amene akuverani kuchokera kuno ku Malawi? Kwa leroli kuno ku Gardens kuli zili koma ndi tsiku limene tikuyembekezera kuti kuchitika ndithu zosakhala bwino. Koma malinga ndi nthawi nkutheka sanayambe achaini wake mwina chamma 89 kumapita uko. Koma as of now kuli zili ndithu palibe mene chikuchitika. Chabwino, Aigwe Mike, muli dera liti? Aigwe Mike akuoneka kuti microphone yawo ipanga ineso ndi kuno Cape Town ya kuma monga mene alakulira Mr. Miropo. Sofa kukadali quality komabe dzulo kunalibe manong'ono mwetu wembegezera kuti tsiku la lero kodi mumekwa jamu dabwanji. Tatifotokozerana Miropo, mwakhala mukumana ndi zotani ngati Malawi kumeneko ku Cape Town mdziko la South Africa? Malawi kuno ku Cape Town takhala tikumana ndi zosiyana ndithu. Osati munyengo yokhayi imene eni dziko akonza athamangisa anthu obwera. Takhala ndithu tikumavutika ndithu timakumana ndithu ndi zambiri moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Komano zimene akonza za chipolowezi zimene zafikapo tipasa ifeyo Amalawi chiopsezo kuti kukhala panopa ndi kovuta. Kuti kumene ndili kuno ndonena kuti ndili ku Gardens ndoti tachoka
kuona kuti ndikakhale pasepo ndi banja langa koma kudera kumene timakhala kudera lotchedwa langa kumene koko tinachoka kodzulo kuzabwera kuno kuti tikhale pasepo. Ndithu komano moyo ndiwowawa ndithu koma tikungokhalira kuti Ambuye ali mbali zathu akumatiteteza ndithu. Aigwe Mike mwina mbiri pang'ono ino munachoka liti ku Malawi kuno kupita South Africa ndipo chimene chinakupangitsa kuti mpite kumeneko njani? Kuchoka ku Malawi munachoka liti kuno? kuchoka 2014 kubwera kuno koma pakati patakhala kubwera tumabwera ndithu zangoyenda Malawi kubwera chomwe chinatipangisa kuti tibwere kuno ndi nkhani za ntchito. Titamaliza maphunziro athu ku Malawiko tinaganiza kuti tinathamanga ndithu kukumba kuyang'anayang'ana tizintchito timaganyu kumongopezeka zokuti zikuvuta ndithu kuti tipeze mwayi wa ganyu. Nomakhale zofunika zinthu zake mafunika ma connection kuti ngati palibe m'bale pakampanipo olopa ntchitopo ndakhala povuta kuti ngedwe madabwa zoti azinzako amene mwina kaya school maphunziro nawo limodzi kaya kucheza limodzi koma chifukwa choti mwina iwo aja ali ma connection abale kutsogoloko kupezeka zokuti atengedwa. Ife moseta yambira kukumba kuyang'ana kuzungulira Blantyre yense kwene makhala Blantyre. Iniyo munachita maphunziro anji kosi anji imene ntchito zimavutayo? Okay, ine ndinapanga electrical electronics engineering. Chabwino. Papole. Ndipo time ineyo ndikupanga machizaso ndi mbale ngati Innocent Mphongolo time ali kumiji. Ife ndili papolepo iyayi timacheza ndithu kuina kumatipula kuina kumatipula. Ndipo mmene tagubira ifeyo kuyenda zina ndi zina kumavutika kutani Amphongolo athu akhala mboni. Ndiye kuyesesa umundu umu kuthamanga za engineering izo. Mpaka ndika kuti zikuvuta maradio angapo taisapo wakhala kuti ma technician radio technician wene kuja basambo kutenga ngati ma attachments kenako basi kuti yakutengera ukhazikike bwinobwino basi zosatheka. Tikaona ndi nthawi komanso kuona so moyo kuti ayi athu fe tikukula tikuyeneka zokuti tiyambe kupanga zinthu zoti moyo zioneka shape kuti zikuyenda bwanji. Ndaona zoti tiyende ikaise mwayiwina madera ena. Ndiye ku John kumene kumugwira ntchito yanji? Kuno chodabwisa ndi chakuti titafika kuno kuyang'ana chifukwa ntchito zokuti tigwire kutengera ndi mapepala athu makampani ambiri amene zokuti ayi mpovuta kuti tizikulipira koma sina ngati mmene tonena zoti ukamabwera kuno makhala zokuti kulibe china chonse kumalawi kuti topanga ma process amaweki permit iwa chanchano zafika kuno amataya mmene ulilimu mafunika utakhala ndi izi ndiye chifukwa cha zimene zodaona zoti mapepala aja asagwiranso ntchito tinangounjika basi kumagwira ntchito zosiyanasiyana ngati kumagwira ntchito filling station kugwirapo ntchito yapakawashi pamene popo ndiye kuti tikatha chaka mapepala umayang'ana ntchito imene tinagwirirani. Koma kunoku pali ichichi ndinene tikabwera kunoku ali ndi malamulo sikuti amangotenga munthu ungona zokuti achifukwa choti wewe ndiwe wakunja uli ndi ma qualifications awatu kutenga. Ndikafika pa kampani kwaonesa mapepala ine zimene ndinapanga amana zokuti poyambirira dziko la South Africa inapanga set up malamulo kuti kuyambira level iyi ma qualifications awawa kumapita mmwamba. Anthu amene tikuyenera atenge akuyenera akhale nzika za ku South Africa especially zinthu ngati za ma technician ma engineers amayang'anitsitsa kuti kuyambirira akhale nzika za South Africa kapena ngati ali wobwera yoka dziko lina
ndiye kuti ali ndi mapepala bwinobwino kukhazikika kwa imene amapangira engine qualification yaine mandipangisa kuti nthamagwira ntchito kaya ku banki kumayika ma ATM ma security amabankiwa ma radio stations malo ena ndi osiyanasiyana ndiye chifukwa chakuno kucha umbanda amaonesesa kuti ma qualifications amene wawa bakhale anthu ake akumkuno chifukwa chokuti china chake chitachitika kaleseka ya umayikira ma ATM ku banki ndiye kuti ma suspect ngoyambira amakhala ena amene mwayika ma ATM ndiye kuti amafuna kuti akupezeni mosavuta therefore ngati uli dziko lina mpovuta ndi angokutenga ma positions ngati amenewo chifukwa kuti chinthu chikachitika mukathawa kumavuta kupanga ndi stress ndiye mwakumana ndi zinthu ngati zimenezo asipita kutenga kwa zimene unakhala kuti ndi South Africa tikanakutenga chabwino ndiye pali ma setup ena ake kuti ntchito zina zakanazika zokuti zakhala kunoku koma chifukwa chokuti mwina anthu ambiri woyena kunoku osafika pamene pachapo zikamakhala ziyakuonanga kuti sangatengedwe kapena pomali pana ndi ntchito tating'onong'ono koma dziko la South Africa ineyo ndinaona inapanga setup kuti pali ntchito zina zake ndithu zoti sangangopereka kwa anthu obwera mwachisawa chabwino Asmart Miropo tatipasani experience yanu moyo wanu wakhala utani ku South Africa munapita liti mugwira ntchito zanji kumeneko ineyo moyo wanga wakhala ulimba ndithu kuno ku South Africa nditabwera kuno 2016 pamene ndinalibe qualification ina iliyonse yoti ndinachitapo ndinangomaliza form 4 nkubwera kuno ku State Cape Town nditabwera nakajoina school ina yake ya hospitality kumene amachula kuti marvelous nurse ndiye nakakhala kumene koko like miezi itatu kuti ndimalize school yo ndino mwamwayi abwana akumeneko anandikonda mwatonse amene timachita za school kumene koko de anango ndututati iweyo tikulemba ntchito kwandoti ikamatha miezi itatu ina iliyonse patikhala gulu la anthu limene lizibwera ndiwe uziyang'anira gulu la anthu lija ndiye ndinayamba ntchito kumene koko koma malinga ndi ma conditions zimene zinali nangogwira chaka chimodzi napaisiya ndikayamba ntchito kwina kumene ndili panopa chabwino tipite kwa Robert Nkwezalamba ali palaini Ankwezalamba mukudziwa kale lero ndi deadline imene zapereka zika zina za ku South Africa motsogozedwa ndachina Jacinta Zuma ndi anzawo kunena kuti nzika za maiko ena ku Africa zichoke kumeneko choyamba mmene nkhani imeneyi ikuchitidwa hando ndi ma authorities a ku South Africa mukuiona bwanji kuti is it okay kuti munthu amene samagwira ntchito ku nthambi iliyonse yokhwimitsa mfundo zokhudza immigration azinkana amayenda nkumathamangitsa nzika za maiko ena pamenepo mafuna mutayambira pamenepo kuti zikuyenera ziziyenda bwanji Ankwezalamba mbiri nkhani yovuta kwambiri yomvesa chisoni komanso yaukathyali tikhozonena choncho kunena ukathyali chifukwa chonena kuti boma likumabwera poyera nkumalalata kuti iyayi palibe amene ali ndi mphamvu yogwira ntchito za ife palibe amene atazunzidwe alesi akhale omasuka koma kuseliku akumapezeka kuti ali limodzi ndi anthu acho okapanga chipoloyo kachosa anthu m'manyumba kuyenda khomo ndi khomo kumachosa anthu m'manyumba akamayankhula ku dziko lapansi kumanama kuti ayi msatonongere mbiri yathu South Africa ndi dziko la mtendere koma kuseliku zulozuloli atuma magalimoto kumachita kuima m'misewu kumasecha anthu kumapanga kuti aone kuti ali mapepala kapena alibe mapepala so ndi nkhani yonena kuti tikunena apa kuti siku la lero ayika ndi anthu wamba angati ma vigilante ma groups a anthu akumene koko koma iwowo ngati aboma one akulolera kuti anthu amene athamangisidwa kwabwera mabasi ochoka ku Malawi akuwapanga documenti nkumalola kuti azituluka kumaperekeza ukasiya ku border kumbali kwakunena kuti sitikupanga nawo ndifeyo mpendona kuti ya ukathyali ifeyo position yathu tinanena momveka bwino kunena kuti zonse zikuchitikazi ndi boma limene likutuma zinthu zimenezi
tikambe nkhani ya immigration. Zikuoneka ngati kodi South Africa mmene akumalankhulira anthu ena amene akuchititsa zimene kuti zichitika akulakwitsatu pakunena kuti anthu akuonjeza kupita ku joniku kunena kuti dziko lonse limakhala ndi malamulo simungangolowa mdziko. Nkhani imene mmayiona bwanji kunena kuti amalawi amangonyamuka basi kangopita kumene kuja ngati kunena kuti ndikudziwa kuti basi kumangolandira aliyense ankweza lamba ali ndi point anthu mbali ina zili pawiri ali ndi point komanso mbali ina mpendo uzuzula atsogoleratu mchigawo chino chakumwera kusadi kuti akonerera alilekelera vuto limenelo kwa nthawi yayitali. Pambiri yake kuti muyang'ane kuti mayendedwe athu kumamba zaka za 1965 75 imene migodi inayamba kumathamanga ku South Africa ndi nthawi yonena kuti South Africa idatsegula dziko lake kwa wina aliyense kuti abwere alithandize kutukula chuma chake. Ndekuli anthu isatiso 65 kumabwera chaka cha 1944 kumapita umbuyomo lakhala likumayitana anthu kuti athandize kutukula chitukuko cha dziko lawo ndesamayang'ana kuti kodi ndi ndani wabwera muno. Kufikira kunena kuti kuli amalawi woti aliko anapita 1958 1965 amalawi amenewo akhala ngati nzika sabweranso kuno kuti azapangire new mapepa lawo ndoti anakhazikika basi ndi akumene koko. So ndondomeko yoyamba imene akhalena kuti munthu amene wakhala mothekera mosunga malamulo ndi ndondomeko yake ali ndikothekera kupasidwa citizenship kapena nzika ya dziko la South Africa. Ife samalawi pompano tinayamba kuti azikhala ndi dual citizenship timayang'ana nkhani ngati zimene zokuti ena ake anapita kalekale sakupita padakali panopo iya amene tinganena kuti akulondola inde alipo achinyamata ena asazikuluakulu amene amadumpha maboda amazembera boda ndalama angopereka kwa bus driver ka truck driver iye uchenda amene amakapereka amakadusa maboda muja kumakangonyema ndalama zija sikuti amapasa mapepa lokhala ayi ena amaenda ndithu opandanso passport imene uchoka kumalawi kuno kafika ku John bola alipire ndalama zimene zimachulidwa kuma 500,000 pano inafika 750,000. Gulu lachitatu ndonena kuti linalowa mwachilungamo komano kumene kujako Malawi yekha ndi dziko limene limati akamalowa ku South Africa amakuwuzani kuti muli ndi masiku kandi 30 maiko anzathu amapasa masiku 90 kuti mukhoza kupanga malonda kucheza kumabwerera kwanu koma ku Malawi amapasa masiku 30. Izizi ndizonena kuti masiku 30 aja akatha umakhala kuti wamba kukhala ngati iligo ndi amalawi amakhala kuzemba nkhani za chinyengo mapizo tanzathu a polisi akakugwira nyema 1,000 rands akupereka 1,000 rands akukhala mudziko muja. Zimene zimapasa kuti utakhala ndi ndalama kumakhala 2 years 3 years 5 years. So mtundu wa anthu atatu onsewa wakhazikika mu South Africa kufika lero kunena kuti akuti azipita kwawo ali ndi justification osati kuti fote amene wabwera ndi amene akubweretsa zisokonezo kapena kugwirira asikana akupha kugulitsa madrugs ayi izozo zimachitika fote ma South Africans zoti pali msika wakuti timapanga zakuti iwe chikako zingokhala wakatenga anthu chifukwa Malawians amakhala expendables olo ma foreigners kama kuti mukatenge madrugs ifama zoti mukakapita kumene kuja palibe chimene ataluzepo. So Malawi yepayeka sangangochoka kuno kapanga zosokoneza amatumidwa ndi munthu aku South Africa kuja. So ifo choti makhalidwe athu akhala otetezedwa ndi anthu aku South Africa timachitenga ngati cha nomo kulowa maboda za nomo tibe mapepala akukhala nziko opanda mapepala za nomo. So kufika kwa lero kunena kuti ali ndi justification ali ndi point yo ilipo ndithu tili pa Malawi ambiri amene ali pa Malawi ambiri amene anazembera di malamulo kungolowa mwachinyengo mwina motero koma ndikunena kuti kodi mmene akhala mdziko la South Africa athandiza chitukuko chanji kapena akugwira ntchito zanji palena akugwira ntchito zabwinobwino mumafactory tikunenamo m'maestate tikunenamo amathandiza chitukuko cha dziko misonkho ndi zina zoterozo. Anthu awo ndi amene timanena kuti boma linayenda kulolerapo tinasaina nthawi yambuyo mutimati bilateral labor agreements kali tinachiti theba inatha koma mbuyo mutinasaina timati bilateral labor agreement pakati pa Malawi ndi South Africa kuzera migration policy tizilola amalawi azibwera kuzagwira ntchito kumakhalamo kumasuka koma boma la South Africa ndi Malawi alole kuti azachita document anthu aja alembe bwinobwino awawa nthawi yawo yokhala inadusa koma kugwira ntchito zovomerezeka ndi boma. Ipange ndondomeko yokuti embassy ya ku Malawi
yatumizire ma documents awo ku Malawi apangidwe accredit alembesere bwino apangidwe renew ma passport yawo akhale ndi kupasida chikalata kwe yasete apange clear ku police ndi kwina kotero ndo ndimene ndimene yasokoneza kuti sina chitike chifukwa chofika tsiku la lero palena ali ndi zifukwa zomveka ndithu zoti sikuti angokhala mu John Moyo koma ali ndi zochita koma foti nthawi yobwera kuno kuti azapange renew mapepa azapange ma passport palibe chifukwa olofuna kubwera uzapanga ma passport kuti itukuke passport mbuyo mwemata kupa 6 months usana pasule passport yako ndio tuko ntchito yomagwira chasunga ipezi nda Malawi zimene amapanga ndingotenga passport chakumpasa truck driver akatuluka nayo pa boda akaitindise abwere nayo ku Malawi kuno kena ukakamabwerera ukasiya katundu alowe nayonso zoni ngati anaenda ni munthu uja koma makhala kuti siwonda amene inaenda ndi passport cholinga apeze masiku ena 30 kwa masiku 30 sungakwanisa kukhala nawo zaka 5 so ndinkanena kuti yes chabwino nkwezalamba tibwereso kwa ino posiyidwa Innocent mwachidule kwambiri tatifotokozera nkhani ya ma human rights violations taona pakati pa kuli msonkhano wa SADC wa fecho koma tikuona kuti nkhani zimenezi sizikukambidwa ngati sakulakwitsa Ramaphosa nachita address atsogoleri a maiko amenewa koma akukambirana nkhani yaku ngati sakulakwitsa ngati Mauritius ngati siku Madagascar kumene kuli mpungwepungwe pa nkhani za ndale kodi akuyopa jana atsogoleri ku SADC mwina ndinene apa kuti Elvis asana nakule Innocent nofuna ndithelelepo ndimanga apa zomwe na ankuzamba poyambirira choti mdziwe zimene zikuchitika papansi sakuthamangitsa anthu koyera okhayera akuthamangitsa wina aliyense obwera chabwino chifukwa anthu ngati angajasintani ena ngizwa sote wajali ndi machini omadziwa kuti uyu avika mu South Africa muno ilipo kapena Lincoln okay so zinthu zija iwaja angodziwa kuti iwe ndiwobwera sakutengera zokuti kodi uli ndi mapepa awo chimbuye mapepa ndesi tanga ndikuona madzapanga emphasize kuti anthu kukhala kuno illegal masukuti ndiwosana nakhala illegal ena ndithu ali mapepa azipangizo ena ndithu alimene anakuzalama ali ma business izinthu zolozeka zakuno koma nkhani ndiyakuti iwo ajangothamangitsana lese musatenga kodi ulinzoyeterera kapena ulibe angothamangisa chabwino komanso china simene mapandi pakeso uje ndi ulongosola apa cha madrugs nkhani yoti kupanga madrugs zinthu ngati Innocent nkhani ndimakufuza funso atithawa kaye pang'ono awa tinakumayandika vuto pang'ono ndimakufuza nkhani ya ma human rights violations kunena kuti unaliva funso kuti atsogoleri a SADC akumana koma zikuoneka kuti nkhani sikukambidwa akuyopa chani nkhani ya atsogoleri a SADC ndimafuna ndene kuti atsogoleri dziko lino Peter Mutharika afika mdziko muno dzulo ndi amafotokoza kuti anachita mwayi ali ku South Africa akukambirana ndi mtsogoleri wa dziko la South Africa Ramaphosa kuti mwina nkhani zimenezi deadline zikuyenda bwanji modelo so mwina atiyembekeze tikhulupirire kuti zimene atiuza mwina tiyembekeze kuti zibala zipatso timayembekeza kuti mwina lero tizimva mwina ma statement mwina ochokera ku South Africa osiyana ndi zimene zikuchitikazi komabe amene wafunsira funsolo zikuoneka kuti khangati kuti it's a I don't know whether should I call it a sensitive issue kaya ndi issue imene ikukanika kuti anthu abwere pamodzi mwina anthu sakuiona amene ena tikuyionera chifukwa chonena kuti SADC I think ndimene yakhala affected kwambiri particularly anthu aku Malawi anthu aku Zimbabwe amene Mozambique mpaka munthu anafa ku Mozambique I think maiko ngati amenewo amene wakhala pansi ndikukambirana ndikuona kuti kodi zimene zilikhoza kupanga address bwanji ndi dziko la South Africa koma zikuoneka ngati kuti dziko lililonse likupanga address issue imene iyi palokha dziko la Malawi likutumiza mabasi akatenge anthu aja abwere nawo kuno ku Mozambique nawo akuuza
akuyuza njira zawo aku Nigeria, Ghana nawo akuyuza njira zawo amene mwina sali part of SADC komano maiko amene ali mu SADC amene akhudzika kwambiri. I'm not sure about Zambia komano maiko ena amene ndachulawa ndi maiko amene akhudzidwa kwambiri ndi zinthu zimenezi. So ineyo chiyembekezo changa chachona kuti mwina mikumano yomwe kuchitika ya SADC particularly dzulo amene amatsogolera anali Ramaphosa mwina poti khoswe anali pa nkhate kunali kovuta mwina kumulasa komano mwina ngati SADC iyi ndi nthawi yonena kuti akhale pansi ayankhulane maiko anzathu ku Ulaya pano panafika pona kuti maiko amene ali ma neighbors you don't need a passport kuti upite uzikakhala ku dziko limene cha kodi ife kunoko sina kwane nthawi kuti mwina tikhoza kuyamba kuyangana zinthu ngati zimene zozo mwina ena amanena kuti ife kumaiko kwina kuti kapangako benefit chani anthu ku South Africa chowe ku South Africa abwere ku Malawi koma zilipo zinthu zimene akhoza panga benefit mwina yo ngati sanga pange benefit koma atanena kuti ayi amalawi imene afotokozera ankwezalamba kuti ayi amalawi so akhoza kumalowa mu Mozambique umupanda passport amalawi akhoza kumalowa mwina kandi mu Zimbabwe opanda passport kafika South Africa opanda passport zimene zozo ndi zinthu zoti ndizotheka mwina ndi zinthu zimene tiwena kumakambirana koma SADC amakamba regional integration tukamba za regional integration koma regional integration imaoneka kuti ndiyovuta kwambiri ati ndikomesa tikamakamba za regional integration anthu amene wawa akhale pakati penipeni pa zinthu zimene zozo osamangozikamba koma zizooneka kuti zikuchitika. Ndirekeza wenepo Elvis komanso ndinene kuti pa Facebook anthu ena akutumiza mauthenga kuti ayitere mbali zina kuti tifuna tiyese tipite mbali zinazo atuza tikwawo kuzikutana muyankhirepo ankwezala pachapo tufati ngoyesa kupita mbali zina za dziko limene la South Africa. Kuli Jeff kuti dzina lomaliza mukundimva Jeff? Ndio kumfani. Dzina lomaliza ndi Ja kapena ndi chani? Jeff Ja. Jeff Ziyankhulani. Jeff Ziyankhulani. Muli dera liti la South Africa Jeff? Ina ndikupezekera kuno ku Pretoria, mbali ya Pretoria North. Pretoria North, xenophobia ikuyenda bwanji kumeneko? Kunena ngati mbali ya kuno ku Pretoria, especially ngati kuno ngati Pretoria North, it's like more like Tilling Town. Chitetezo chidakali chabwino komano ngati ma location ozungulira Pretoria amene ali ngati Soshanguve, Mamelodi, Atteridgeville, Maskra, Rankuwa, attention base libwino kodi anthu be akukhala kuma mantha tabwino. Bwina chikuchitika ndi chani? Situation ili bwanji zikuchitika ndi chani m'madera enawo? Kwambiri chimene chikuvuta kwambiri kakhala ngati meti manemera Malawi kuna kuti akutchula ngati kuti illegal immigrants koma kunena zoona ndi zakuti almost 80% ngati anthu amene machokera ku Malawi eti ndi anthu oti amabwera ndi mapepala ngati amabwera ndi passport. Inu munapita ndi mapepala bwinobwino? Napita ndi passport kufika kuno ngati nthawi imene ndimafika ine nkuti ngati home affairs kupanga operate kuti anthu kukapange ukatenge chanu ukatenge asilamu nthawi yoyamba amatilanda ma passport aja kuti pasa asilamu maona for 3 months 6 months then ukamaza pita ukati ndise ndoma kati amakuti ndira 3 months then nzakuti ndira 3 months kena kwakuza kuti basi silingakuti ndileso maona then kuti ukafune passport peze utumene kuja inalani inasokonekera ukuvutika kuti upeze so passport yako paki nde nthawi imene ngati mabwera ife timakhala ngati kuti nali ndi mwayi ulendo oyamba tabwera maziwa Malawi timafika timatha kusintha mayina chifukwa choti ukapita ku Malawi ukabwerera ku Malawi pobwerera passport chamatha kuikana ngati kuti ife uli ngati wa overstay nde nthawi imene nkuti muzizwa passport zathu cha system isali bwino mona timatha kuzasintha mayina tabwera tazafika kunonso system inasintha pano mapepala sakupereka then akuti illegal immigrants anthu sikuti kunoko anthu amene amagwira ntchito kuti amafuna kapena kukhala ma illegal immigrants munthu akukhala illegal chifukwa chakuti mapepala awo sakutani sakupanga pano akukuza kuti okay
pakali pano imakaye ntchito ukafune pepa lokalipeza kwa ndani palibe pamene wanopaso amene akumanena kuti amene ali iligo amene ali ndi mapepala kapena uli ndi passport ID imene amene anapeza mwayopeza ID akukulandaso unayipeza bwanji mwaona which means zinthu zikuchitikazi palibe illegal kapena amene ali illegal wina aliyese as long as you are a foreigner you are not deserved to stay here in South Africa. That's what is happening now. Kuno South Africa. Chabwino Innocent tikudikira ankweza lamba angoti thawa pa line pa mafuna yankhulepo nkhani ya human rights violations mwina mulipo ankweza lamba okay ankweza lamba nkhani imene sitikuona mabungwe a African Union o SADC akulankhulapo chilichonse kaya mwina ma condemnation statements atulutsidwa koma sitikuva kalikonse mukuwaona bwanji mabungwe amene akugwirira ntchito pa nkhani imeneyi chifukwa ena ataya miyoyo yawo ena aphedwa kumene komanso ngakhale zimene akukwapula munthu kumulanda katundu kumbera katundu kuntenthera ndi ma human rights violations osewa. Exactly. Inu mukuona bwanji nkhani imeneyi? Nkhani ndi imene anadzayiphisurako pang'ono Innocent kunena kuti apa ndi khoso ali pa plasma ndipo chair wa SADC padakali pano ndi Ramaphosa South Africa ndipo kuno timasasatizana palibe amene angafike polimba mtima ukamangirira kujeni mpaka Beru kuti kodi khoso Beru kuti tipange bwanji bwana kwanuko zinthu zasokonekera akuopana ifeyo tinanena kuti timaenda lezulo tinaenda chikonzo choti tikhandi ma demonstrations kapereka chikalata koma boma limene ndimene kuti yakusapitirire tabwera tikambirane kai kufuka kuli ma developments ena ma developments anji kumva kuti president akuti after birthday it should be work in progress tizipitirira abe kukantudwa abe tandiza kuti tikupitirira abe kusasatiza ndikuli sekelera vuto limene luchitika pomwe anthu akuvutika. I can assure you kuti kufika mawa lero lili atokhala matemo chabe koma likangofika mawa zikhala west kusiyana ndi imene zakhalira mbuyo palibe SADC apati bena kuti tukapereka kalata tasintha masiku tupita ku United Nations tupita ku African Union tupita ku Parliament utipange resolution kuti ifeyo anthu amu Africa chifukwa ku South Africa akupanga ndi anthu pakati ndi anthu kumbuyo kwawo kuli boma ifeyo kuti sogole ndifeyo koma lizibera pambuyo pange ziganizo zona kuti kandi mashopo awa ku South Africa kunonso titseke kai kandi embassy apelera ndikai mukampire kai kwa ndiyambire so zikapena ubalewu pajena kuti tikupanga ma double standard aiko athu kuyankhula kuti South Africa isinthe machitidwe ake so ndi zinthu zofunika kuti ifeyo muno mu Africa kapena Malawi tizuke kuona kuti kodi chuchitikira chinthu chani tikupangidwa chinyengo ndi South Africa boma limali kuti thamangisa si anthu amene tikwanena aja chifukwa ngati boma tikulephera kupereka chitetezo chokwanira anthu akuphedwa akunyamudwa katundu wawo kuonongedwa mashopa akuphwanyidwa popanda action tikuyamikira Ghana lapita kukadandaula ku court ifeso tutenga luti yomweyo boma lathu ndi amantha silingapange koma ifeti pano ngati amabungu kusogolera Malawi amene auza katundu achite document tichite sue boma la South Africa kunena kuti libwenze katundu amene anthu aonongedwa kati kafika ndi ku Hague kati ku International Criminal Court of Justice chifukwa this is genocide zimene akupanga akuphantu. Chabwino kweza lamba tipite kwa rankhani athu mwachangu ati ndi rangata tangatu angapo TS maonjeza Bernard Mhone ndiena tiyambe ndi TS mawabwino wadzuka bwanji. Hello TS ukundiva? Kwaneko kuti TS siri kumvana pa line pa TS Bernard Mhone. Bernard mawabwino wadzuka bwa? Hello Bernard ukundiva? Hello Bernard. Innocent mwina ungotengera mauthenga pa Facebook anthu ena nawo ali involved in program iyi akuti bwanji Malawi pamenepo. Alidi Wages Magwinja akuti vuto ndatsogolera ku Malawi alibe mtima othandiza Malawi osauka kuno Cape Town anthu ambiri sanapite kuntchito chifukwa sikuli bwino. Madalo andine akuti Western Cape Cry 14 is very quiet as of now. Amene wakutero amayeso kawanjira maloya Ramaphosa wauza nzika zake kuti zonetsero zawo
apange koma zikhale za mtendere, asapezeke wina omenya munthu kapena kufunsa mepala asali wa Home Affairs. Ndipo chabwino kuyambira last week zimenezo akuti zakhala zikuchitika amenewo kuchokera kumeneko ku South Africa. Mauthenga ali pambiri koma kumasokonekera akubwera byambiri tiziwerenga. Chabwino tiyese kupita kwa atolankhani athu aja tinali ndi Bernard Mhone komanso tiyese monjeza tiyese mawa bwino ukundimva? Chabwino chita mmangu mzanga nthawi ndimene khangati kutithera apa lankhula ndi anthu kuzomba akuti bwanji za nkhani imeneyi. Chabwino apa ndi anthu awiri ndiye mwina azitchula dzina komanso kumene amachokera. Mwina kuyamba paja tuze dzina komanso kumene amachokera. Ine ndi Aida Mufadi ndimachokera kuzomba muzi wa Mangwengwe iye Malemia. Chabwino ndelero ndi tsiku limene dziko la South Africa lanena kuti anthu onse amene ali ochokera maiko ena achoke mdziko limene ngati dziko taphunzirako chani pa zimene zakhala zikuchitika ku South Africa. Mwangati dziko tikuyenera kuphunzirapo zinthu zingapo. Choyamba tikuyenera kulipempha boma lipange makampani kumalawi kwathu konkuno kuti anthu amene amachoka kumakagwira ntchito kunja azitha kugwira ntchito kumalawi konkuno, kuti zinthu zimene akupanga azipanga dziko la kwawo. Chifukwa amene anthu akuchoka kumene kuja kuchoka opanda china chilichonse pamene anakha kuti ntchito kunoko ziliko ndiye kuti anthu amene ajawa chitukuko kapanga kuno komanso ndiye kuti ndalama yathu bwezi kukhala yamphamvu kwambiri chifukwa anthu ena bwezi akumachoka maiko ena kumabwera kunonso kuzapanga mabizinesi osiyana-siyana komanso kuzagwira ntchito. Chabwino winanso mwina omaliza dzina lija komanso umene machokera. Ine ndi Chadwick Harrison kuno ku Zomba Chinamwali. Zimenezi zikutipatsa chiphunzitso china chake kuti ngati dziko la Malawi patokha tikuyenera kukhala ndi zinthu zoti tizizidalira kuti anthu chifukwa kuchoka kuno ku Malawi kupita maiko ena amakasankha akumatsata msipu obiriwira. Choncho ngati dziko tili ndi madzi ambiri oti tikhoza kuyambitsa maulimi osiyanasiyana. Boma limatola ndalama zambiri ngati ya misonkho. Choncho tikhoza kupanga maskimu madera osiyanasiyana achinyamata aja ndikumapatsa ngongole ngati fertilizer kuti azitha kutani kumapeza kangachisi. Komanso kuwapatsa ngongole izi zimene akuti za NIFIS osang'anira chipani kapena kuti uyu ndi ndani koma kumpatsa ngati Malawi. Chifukwa nthawi zambiri iso ngongole zimenezi timang'anizana ngati uyu ndi ndani uyu achokera chipani chiti zimene sizili choncho. Tonse ndife Malawi. Atathokoza Elvis. Ifeso tayamika tiyese tipite kwa Bernard nawenso mmangu mawa bwino. Kwacha tiyeni nkhani ndi imeneyo Malawi akuti bwanji pa zimene akuona abale awo ku South Africa. Sogoli nkhani maisha nomwe. So ngati dziko titengepo kunzorani pa zomwe zikati. Okay, ngati dziko ife tikuyenera tiphunzirepo kuti dziko likuyenera kuwapezera anthu chochita kutsegula mafakitale kuwapasa maloni kuti anthu apange maulimi awo mabizinesi awo. Komanso dziko likuyenera kuti patakali pano tikuyenera anthu akubwerera tikuyenera kuti akonze chitetezo ndithu agwiritse chitetezo chifukwa anthu amene akamabwera abwera opanda chilichonse ndi ayesera amene amaminzi ena oti azipezese chochita kaya kuba kumene oti abwera opanda kalikonse. Ndiye boma likuyenera kuti likhwimitse chitetezo kupangira kuti anzathu amene akubwerawo akhoza kupanga china chilichonse kuti athe kupeza zosowa zawo. Chabwino. Timaliza ndinu kumeneko. Chiyambirira ndona kuti timpesese kuti nkhani crisis ma-thousands amalawi kuva kutasika kubwera kunoko Malawi kumene ntchito zikusowaso. So ndi crisis boma liyena crisis and then pakhale short term, medium ndi long term. Short term ndiomweyo boma likupanga kuwapanga register nkuwayika pa social support. Komano medium term yowapasa
maloni anthu wakuti apeze ena ali ndi maskini zosiyanasiyana komanso ali ndi mpamba atha kupanga china chake komanso omaliza apasa maloni kutha kuthandiza long term tikuyenera kukhwimisa kupanga build economy yathu kuna kuti anthu asamakhaleso ndi mtima ofuna kupita South Africa so omaliza panga izi atathokoza Bernard. Tipite kwa Malawi amene ali ku South Africa tiyambe nda Smart Miropo. Mafuna mwachidule kwambiri, how do you feel ndi mmene maboma ano amachitira pa nkhani ya job creation bwana Miropo, kuti inu munapita ku South Africa kukafuna ntchito, mwina ntchito zimenezo zinakhala kuti ku Malawi kuno ziliko bwezi muli konkuno, do you feel kuti maboma anu kuyambira ka nthawi ya Kamuzu udzafika pano they are to blame for zimene mukumana nazo ku South Africa, kuti sipaoneka kuti moyo wa ntchito kupezeka ukwanira ku Malawi kuno? Miropo. Ndithokoze kwambiri of course maboma athu nangasi timakhala ndi maboma osiyana-siyana loya awa achipaninja chitepo zawo abwere awa koma sipakhala kusiyana kwenikweni zimankhala chimodzi job creation is very low ndifuna chake ambiri tikumapezeka kuti tumapita maiko ena ndithu kunakhala kotheka kuti mwina pa zifukwa zimene zikuchitikazi mwina boma litatengerapo phunziro kuti nkuyesesa nkupangako za job creation kuti ambiri tikhale kuti tili bwino kwathu omweko tili pa zintchito zimene tikugwira kunozi pasi kuti kumeneko kusingachitidwe create ndi boma kuti tingamase kugwira tili komweko. Chabwino, tathokoze kwambiri Miropo chifukwa chokhala nafe program ya Kulinji nthawi ndimene yatithera. Tipite kwa Igwe Mike. Igwe Mike, ku Malawi ntchito zimasowa, mwatifotokozera munaphunzira bwino, muli ndi mapepala zaluso la manjazi koma ntchito simunayipeze. How do you feel about your government ku Malawi? Do you think angosiyidwa asadzudzulidwe because of this? Government ikwenera idzudzulidwe chifukwa cha anthu ambiri amene ali mboma kumaoneka zoti amachuluka njira samaona zokuti kodi athandize bwanji nzika zawo iwo amakuona zokuti amene kutsogolo achite bwino iwo ndazi zawo. Mwachitsanzo posachedwa apa tikumvera inquiry anthu amene ali kutsogolo kubomako mwayanisitse onse aja akamapanga maumboni yenja mumva anawo palibe amene akuonesa kuti anake aphunzira ku Malawi kapena enawo kuti anawo akugwira ku Malawi onse anawo akutumiza kunja chani kusema kuti iwo akutsogolo samayang'anira za wina wake okumudzi zainuyo mwachidule alibe nanu ntchito alibe nafe ntchito tikachokaso kubomako tokhaswa anthu pe sanje kwambiri ndokutsimikizirani even ino ya ABC lero lintalita ndikusakatu kumene koko kudzakuzana kuti abwana ndetu mapepa langa ndi awa mafuna kantchito poyambirira muyamba kundiyang'ana kuti iwe umachokera kuti chani muyamba kuyang'ana munthu wina wake kuti munaso sanapange maphunziro wakumudzi kwanu mutenge mupatse position izo nzoona chinaso kupatula kwa bomalo lili apa maso tokhaswa Malawi timaponderezana timasangalala kunazo kuti wina tizimuona wina wake adziponderezeka iye angokhala kuti adzingoti pempha ife timasangalala wina wake akamati pempha koma kuti pange zinthu zoti munthu uja tisinthe moyo wake kuti asamati pemphe kuti na Yesu azimile payekha pamakhala povuta. I think ni zonse boma komanso ifeso anthu sitimakondana. Chabwino tinda Promise McDonald yangotipeza kumene muli daliti bwana McDonald. Ine ndili Johannesburg South Mabaton kulikasaba kusikena kaya mati Mabaton kumeneko situation ili bwa mwachidule kwambiri bwana nthawi ndimene yatithera. Okay, ndikhozonena kuti kunoko kumene ndimakhala ineyo kuli quiet kwambiri kwandi ka suburb kulibe anthu kwambiri ambiri ndi azungu maindi yawo komano kuli quiet kwambiri modi chinachitika kunoko sichimafika kawiri
ina kumbali yanga mwina nkhozina kuti isilima khayo noti mwina ndipite ku shop mwina kumane ndabo komano zanthu ngati administration kumakhayo chabwino takuyamikirani ankwezalamba tiye tikambe role ya government potsiriza nkhani. Let's address the elephant in the room chifukwa anthu akusowa mwayi wa ntchito. Maboma athu, how do you assess them in terms of kuchita create environment imene private sector ingamachita operate bwino to create jobs? Sizikutheka atu mungu asiyasiya atsogoleri ku Malawi. We always take them to time because ma documents athu malamulo athu ndabwino kwambiri mai kwambiri amatisilira kuti tindindo ndemeko zabwino zothandiza kuti tichite create ma opportunities ngati ziti mafuto lalikulu limakhala kuti ndale ulamuliro wathu omanena kuti ka 5 years aloya nthawi zambiri likamalowa boma limalowesa anthu limachosa anthu amene analimo ndikulekamo anthu ake akuti amene athandiza kuti abwerereso mboma. So nthawi zambiri anthu amene achamayikidwa achamakhala alibe kuthekera amati tapita nuku kandi kuhese kandi kuli ma technoclass kumene wakakuphunzitsani kuti zimatani bola kukhala chi figurehead kapena bola muone kuti muzithandiza bwanji. Ndekati yayikulu ina ndionera kuti capacity yathu ndiyochepa kuti kuzitukula tokha Malawi timadalira ma foreign direct investments maiko obwera makampani obwera koma moti kuti anthu athu akazembe athu amene timatumiza maiko akunja chidu chimakhala cha iwo ndi banja lawo mmene ankhulira chimwene yanga acha chifukwa ukapita ku embassy ngati ku America ku China ku Japan cholinga cha boma chimakhala chonena kuti ukaone ma opportunities amene ku Malawi angathandize kupindula ya Malawi ndikuti kuti makampani ena ake opanga soya kayo kupanga machine o ma brick making chani uwabereka wanyingiro tieni ku Malawi ndiyo kupatsa opportunity mukapange create jobs chifukwa makampani achakabwera amene abweresa ndalama zakunja ndi amene amathandiza sokulemba Malawi ntchito mafatu kube chidu timangoti ndabwera kuno 3 years nditipule ndibwerere abwerako santhu ena mtima umenewo ndumene matibweresa mbuyo wachitatu ndiyo sana ukamba chimene anga unena kuti siti makondana ine ndimasilira amene amachitira anzathu kandi amwenye even maburundi omwe akama Nigeria anzathu amatha kumuyitana munthu kwa wopanda china chilichonse ndikumuyika mu shop ndikumpasa ndalama mpamba pakuti pa 6 months kapena 1 year ndikufuna ndalama zanga kumayonso kukhale uli patsogolo ambiri anabwera mmakontena amwenye amene tikwane nawo koma lero ali ndi business akuluakulu foti amasapotana kumalawi kuno amene timayamba kugwesa mzathu pansi ndife tomwe Malawi chifukwa cha jealousy awa akunenawo malo moti tayang'ane anzathu kuti athandiza bwanji akubwerera tikuseka kuti abwera ndi bigiri ayi abwera ndi chani tikuanyoza kandalama kamene abwera timwara nzito tiyagulaso kamtengo ochipa wa black market kuti takwete atafinye asaukiretu ife tikhale pamwamba azitipempha ifeyo umenewo mindset change ufunika patsogolo ngati dziko so boma ndikuthekera kuchita spa economic growth so udindo wa boma ndionesa kuti magesi madzi misewu ili yabwino kuti munthu wabwera uzapanga business uja asavutike kulandira kuchita ma business ake chifukwa vuto lina ndiona kuti abwera uzapanga investment akumuza kuti magesi amazima 3 times a week ndikuti agule chigenerator cha diesel sakuvuta kupezeka pansewu ndikuti mudikire 3 weeks kuti diesel ambe kukhazikika ena anthu kuchita apply kumako order ukha diesel uchoka maiko akunja so boma likwena chita create enabling environment kuti anthu achite ma business akachita ma business anthu atukuke alembedwa ntchito akalembedwa ntchito ndio moyo wathu ndumene umayamba nokumayenda bwino so sitimasiya boma chifukwa chake timalongolola one daily business kuti taunikire kuti takonza napo koma chifukwa cha mantha ambiri amene amalembedwa ntchito mboma chifukwa kuti alembedwa ndika ndi president amaopa kumuuza president chilungamo chabwino kuti achita ntchito chabwino ankweza lamba rathokoza kwambiri fika kana fa program yakuli nji Innocent uli ndi minute zikomo atsogoleri ku Malawi samachidwa hold account pa nkhani ya job creation sili mazimva nkhani ndikungovoterana pa chibale basi koma amala amene kuti samayang'ana kuti kodi mkuluyi akuti chani pa nkhani ya job creation ndizi 15,000 Malawians ali standard in South Africa
I think is it 2020 2019 there was a promise ya 1 million jobs komano atiangane kuti kodi do we have an industry that can support 1 million jobs I think that's a thing imene timenera kumakambirana ndizoteka kuti kumalawi kuno kuti khozopanga create 1 million jobs mwina tikhozana kuti Jabro manambala wayo koma job creation tingoyikamba. Is there anything like that? Ndimafuna ndipite kumene kuti job creation iyo kuno kweti chinthu mwina chovutirapo kuti tikhoza kunena kuti anthu akupanga create jobs chifukwa kuti sitimapanga invest kwambiri mu nkhani ya production. Kalero kunali makampani amene amapanga produce zinthu David Whitehead aina Liver Brothers anali makampani amphamvu ndithu amalemba anthu ntchito chifukwa kuti mapanga zinthu konkuno pano pasi tikupanga zinthu tikugula zinthu zicha kuchokera kunja so mwina ndipite kucha kuti mwina ngati tikuona ngati tikukanika kupanga create ntchito konkuno pakati apo kunali nkhani ya labor deal ya Israel ankwezalamba kambako mwina azatheba mbuyo mwanthu amapita kutheba sizinayambe panopa mwina ife economy yathu imakanika kupanga create ntchito kuno mwino tikhoza kumayang'ana kuti tikhoza aponye kuti ana mwino pakati apa madandaula aphunzitsidwa ana mwino angokhala kumapezeka mwayi wa ntchito maiko aku Ulaya mwina titapanga ndondomeko zabwinobwino timamva anthu apita ku USA akakhala na mwino akaphunzira na mwino uja konkuno can't we agree ndi USA kuti ife tizingokupangira producer na mwino ife tizingopangira so mwina job creation kuno kumudzi ndiyovuta koma we can explore other means kuti anthu azilembedwa ntchito koma timalize kuti timafuna timve kuti anthu South Africa ali bwanji so far so good anthu amene atukuli quiet koma madera ena atu amenewa madera ambiri nimaona baba anthu abukhala kuti sana pite kunchito kuli quiet kuli calm mwina poto udakali mmawa koma we hoping for the best kuti mwina zikhala amene zilimo kuti kusachitike chipolowe anthu akhale otetezeka Innocent kwa pasa anthu zambiri update imeli kuzo kuipitirisa mawa poti mawa kumakhala so kulinji tione koma tathokoza kwambiri Innocent chifukwa cha nthawi yako program ya kulinji tithokoza Smart Miropo Igwe Mike Promise McDonald tinayisonda chikulire ena aja komanso Robert Nkwezalamba mkulu wa bungwe la HRCC nenda office wa hoa pita ndikuvera West Times sayawala penalty mhone komanso TSM onjeza Amalawi kulinji no kulinji kumabetsera kuti kulinji vataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesiyaondeja chirukuko chuyenda panji nanga nkhani zonyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi house kulinji nanga otuta mwadzuka bwanji ndakawata mziredio kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji